Kicau Racing ada di SIKAYU BC coy. Acara latpres. Rame banget toh. Parkirannya aja rame semua nih. Ini ada mas-mas ganteng ini lagi pada ngetem. Gambarnya di Somal coy. Rame pokoknya. Pada ngumpet-ngumpet sendiri weh. Rame saya pokoknya setiap hari Rabu di SIKAYU BC coy. Ya. Ini wah, ini langsung pamer trofi coy. Dari mana Om? Dari mana Mas? Dari Pekalongan, juara 3 lovebird dokter ya tadi. Tanpa potongan ya? Wes aman pokoknya. Alhamdulillah. Oke Mas yo. Tiketing ini coy. Nah ini bos mantap ini. Bawa burung apa Mas? Kacor sama kenari. Kacor sama kenari. Sudah daftar belum? Ini mau daftar. Baru mau. Anu coy, tiketingnya di SIKAYU BC ini. Mbak Emma sama temennya ini nggak tahu siapa itu. Belum kenalan soalnya coy. Ini dia coy, kelas lovebird dokter di SIKAYU BC. Acaranya latpres ini coy. Dua ini coy. Setan pojok ini sama siapa nih Mas? Miftah Kuala. Hah? Miftah Kuala. Miftah Kuala. Oh, ini kayaknya juaranya ini merah. Berapa Mas? Pekalongan ya Mas? Pekalongan. Oh mantap. Ini bapak-bapak juri di SIKAYU coy. Papa. Papa ya nih. Nah, ini kelas kader di SIKAYU BC. Bos. Gimana bos? Des, gimana Des? Nomor berapa Des? 45. Aneh saya pokoknya kalau kita YouTube ini. Latornya tadi saya pernah soalnya. Pak Lurah. Hah? Oh langsung. Boleh ya?
Bagong murah. Bukan. Bukan.
Nah ini deh, Mas. Sekali tembakan berapa tadi? 4 merah biru 1. 1 menit 10 detik. 1 menit 10 detik ya. Dari mana, Mas? Dari Pekalongan. Nama burungnya siapa? Cemplok. Cemplok. Oh, sip, mantap Mas ya. Sip, terus. Bapak kenari Indonesia coy. Oke, Mas. Kacamata. Oke, siap. RG ini, Mas. RG ya. Burungnya apa lagi le? Nari sama kacer. Tadi lovebird? Punya teman. Oh punya teman. Oh mantap ya pokoknya. Nah, ini bapak kenari Indonesia juga ini. Bakul juga datang coy ya, tanpa potongan boy. Masih itu bonus ekor coklat ngeri, hati-hati gue. Bonus itu atas pocongan liwat. Terima kasih. Terima kasih. Nang ekor coklat. Salah pora? Salah ayo. Hah? Salah pora? Kocok ngomong kepala buat. Buat mau. Nah ini juara 1 kenari tanpa potongan. Nama burung? Akor. Akor? Iya. Oh dari? Nabil SF Comal. Nabil SF Comal coy. Kelas suka itu coy. Suka itu coy. Mas Eko. Sirami coy. Kelas suka itu. Pasang 2. Oh, suaranya siapa guys? 41.